Hello, hello, Minglava. MITDC English Channel YouTube Channel မှာကြိုဆိုလိုက်ပါရစေ။ကဲကျွန်တော်လည်းအတူလိုက်ဆိုကြအောင်နော်။ခုသင်ပေးတော့မှာ chapter 4နော် chapter 4ထဲမှာဆိုရင်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်အတူလိုက်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ပါမယ် pick it up pick it up pick it up အဲ့ဒါကိုကောက်ယူလိုက်ပါ pick it up pick it up အဲ့ဒါကိုကောက်ယူလိုက်ပါ pick it up နော်တခုခုကိုယူခိုင်းတာတော့နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုရင် pick it up လို့အင်္ဂလိပ်လိုပြောပါတယ်အင်္ဂလိပ်လိုက pick pick it up pick it up ပေါင်းထွက်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ pick it up ဆိုပြီးတော့ဖြစ်သွားတယ်အဲ့ဒါကိုကောက်ယူလိုက်ပါနော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ take it out take it out take it out သုံးခုကိုစကားလုံးသုံးကို word သုံးလုံးကိုပေါင်းထားတာပါနော် take it out အဲ့ဒါကို take it out အတူကပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့စကားအနေနဲ့ပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ take it out take it out take it out အဲ့လိုမျိုးပဲနော်အဲ့ဒါကိုဖယ်လိုက်ရှန်ထားလိုက်ပါနော် take it out ဖယ်ထားလိုက်အဲ့ဒါကိုဖယ်ထားလိုက် take it out အဲ့လိုမျိုးပြောတယ် take it out နော်နောက်တစ်ခုကျတော့ call it off အဲ့ဒါကိုဖြတ်သိမ်းလိုက်ပါနော် call it off call it off call it off အဲ့ဒါကိုဖြတ်သိမ်းလိုက်ပါ call it off call it off call it off CLLID lit call it LID CLL call LID lit အဲ့လိုမျိုးတင်ထွက်တယ် call it off TOFF tough call it off call it off နော်အဲ့ဒါကိုဖြတ်သိမ်းလိုက်ပါ put off your trip မင်းရဲ့ခီးစဉ်ကိုရွှေ့လိုက်ပါ put off your trip put off your trip put off your trip postpone your trip မင်းရဲ့ခရီးစဉ်ကိုရွှေ့လိုက်ပါ postpone your trip postpone your trip postpone your trip မင်းရဲ့ခရီးစဉ်ကိုရွှေ့လိုက်ပါလူတယောက်ကိုခရီးစဉ်ရွှေ့ခိုင်းတဲ့အခါမှာအသုံးပြုပါတယ် postpone your trip make up your mind မင်းဆုံးဖြတ်ချက်ချပါ make up your mind မင်းဆုံးဖြတ်ချက်ချပါ make up your mind make up your mind မင်းဆုံးဖြတ်ချက်ချပါ talk over ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ကြပါ talk over ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ကြပါတစုံတယောက်ကိုတိုက်တွန်းတဲ့အခါမှာအသုံးပြုပါတယ် talk over ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ကြပါ shake hands each other အချင်းချင်းလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ကြပါ shake hands each other shake hands each other အချင်းချင်းလက်ဆွဲနှုတ်ဆက်ကြပါ shake hands each other get back ပြန်လာပါ get back ပြန်လာပါ get back ပြန်လာပါလို့ပြောတဲ့အခါမှာ get back ကိုသုံးပါတယ် get back ပြန်လာပါ make friends မိတ်ဆွေဖွဲ့လိုက်ကြပါ make friends မိတ်ဆွေဖွဲ့ကြပါ make friends locate over အဲ့ဒါကိုစစ်စစ်လိုက်ပါ locate over အဲ့ဒါကိုစစ်စစ်လိုက်ပါ locate over အဲ့ဒါကိုစစ်စစ်လိုက်ပါ make sure တေချာအောင်လုပ်ပါ make sure တေချာအောင်လုပ်ပါ make sure တေချာအောင်လုပ်ပါအလုပ်တစ်ခုကိုတေချာအောင်လုပ်ခိုင်းတဲ့အခါမှာ make sure လို့သုံးပါတယ် make sure တေချာအောင်ပြုလုပ်ပါ make sure တေချာပါစေနော်တေချာပါစေနော်တေချာပါစေတေချာချာလုပ် make sure learn it by heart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  အဲ့ဒါကိုအလွတ်ချက်ပါအဲ့ဒါကိုအလွတ်ချက်ပါ learn it by heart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  အဲ့ဒါကိုအလွတ်ချက်ပါ glance at me glance at me glance at me
Ngao the shalom ngejiba. Glance at me. Glance at me. Ngao the shalom ngejiba. Kiss me. Kiss me. Jamao humwe peba. Kiss me. Kiss me. Jamao humwe peba. Kiss me. Believe me. Ngao yung zamba. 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 Help me. Jogo kunyi bao. Help me. Jogo kunyi bao. Help me. Help me. Jogo kunyi bao. Help me. Jogo kunyi bao. Forgive me. Now kunla bakwa. Forgive me. Now kunla bakwa. Forgive me. Now kunla bakwa. Forgive me. Confess me. Jogo wankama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 . Biologian. Wankama biologian. Confess me. Confess me. Jogo leza ba. Jogo leza sesama. Respect me. To some diago leza sesan like ba. Respect him. Respect her. Tomorrow ayo de be like ba. Respect her. Tomorrow ayo de be like ba. Respect me. Tomorrow leza ba. Pyo me respect me. Respect. Respect. Respect me. Now a genuine business ba. Advise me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 . Now a genuine business ba. Embrace me. Peta ba shi. Peta ba shi. Embrace me. Embrace me. Embrace me. Peta ba shi. Embrace me. Encourage me. Abe ba shi. Encourage me. Abe ba shi. Encourage me. Encourage me. Abe ba. Encourage me. Encourage me. Abe ba. Encourage me. Minklega Biometre. Encourage me. Abe ba shi. Yaujali Biometre. Encourage me. Abe ba. David Nakuya. Give me meal. Give a meal to the max. Give me to the max. Give a meal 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 to the max. Offer a meal to the Buddha. Offer a meal to the Buddha. Offer me to the Buddha. Offer me to the Buddha. Bathe an image of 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 the Buddha. Phaya ye tappe ba. Phaya ye tappe ba. Phaya ye show ba. Bathe an image of the Buddha. Phaya ye tappe ba. Phaya ye show ba. Bathe an image of the Buddha. Pour water. Yeza shaba. Pour water. Pour water. Yeza shaba. Pour water. Yeza shaba. Yeza shaba လို့ပြောလို့ရှိရင် pour water. Yeza shaba. Pour water. Yeza shaba. Pour water. Yeza shaba. ရေလောင်းပါ pour water ရေလောင်းပါ Yeza shaba ရေလောင်းပါပြောလို့ရှိရင် pour water နဲ့ပြောရပါတယ် ဒီသင်ခန်းစာကတော့ဒီလောက်ပါပဲနောက်ထပ်သင်ခန်းစာတွေမှာကျွန်တော်လည်းဒီလိုလေ့လာပါမယ်အားလုံးပဲစိတ်ရှင်းတာချင်းကိုယ်ကျမ်းမာခြင်းပြည့်စုံပါစေ That's all
Thank you very much for watching my video. Like this video, please subscribe.